zbór. Stasiu, przywitaj się. Na zbór. Jesteśmy gdzie? Stasiu, opowiadać, bo tu W lesie. jesteśmy w lesie, jest godzina 5 rano, 5:20. Mam dzisiaj, podprowadzam dzisiaj poważnego myśliwego. Stasiu, masz broń? Pokaż swoją broń. O. Przyjechaliśmy z Mazur, przyjechaliśmy na rekonesans zobaczyć, co u nas w obwodzie się dzieje i co, Stasiu, ryczą. O, teraz pewnie żeście słyszeli na potwierdzenie. Tak, przyjechaliśmy zobaczyć. Idziemy ze Stasiem na ambonę, jest z nami Michał oczywiście. Siądziemy sobie na ambonie i popatrzymy, co się dzieje. O! Czyli u nas też rykowisko jest. Ja dzisiaj oczywiście bez broni, na spokojnie, z lornetką. Mamy tubę. Na ambonie wam, Stasiu, powie, co za zwierzęta widział, jak żeśmy jechali, prawda? Tak, No. widzieliśmy lisa, który leżał w trawie. To było jeszcze nie pierwszy, a pierwszy to był lis, który szedł. Potem była sarna i kozioł, Zgadza się. a potem był borsuk, Świetnie. a potem był ten lis. Tak jest. Idziemy na ambonę, siądziemy i będziemy, może uda nam się ponagrywać jakieś jelenie. Ruszamy, szefie? Dobra, idziemy. Tata, dobry grzyb. Tata, dobry. Zostaw ten grzyb. Nie wiem, Stasiu, pokaż mi to. Co fajnie. Stasiu, uspokój się. Właśnie nam ryczy byk. Tak, ryczy byk. Byk jest po prawej stronie naszej. Ja wziąłem wabik ze sobą, spróbujemy go zawabić, ale jeszcze jest za ciemno. Zobaczymy, czy nie jest z łaniami, czy jest sam, ale spróbujemy powabić. Jak, Stasiu, myślisz, jaki to jest byk? Mocny. Mocny? A ty, tata? Nie wiem, zobaczymy. Musimy być cicho. Może wyjdą na ten zrąb. Mam nadzieję, że tu będzie jakiś jeleń przechodził, żeby chociaż ponagrywać, tak? No. Także siadamy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pokaż szczelbę wszystkim, bo ty przecież masz swoją. No. Zrobi się widno, to pokażesz, tak? Czy załadowałeś? Dobra, jest załadowana, także siedzimy. Spróbujemy zawabić. Zobaczymy, może się odezwie. Słabo ryczą, zrobiło się widno. I ryczą coraz słabiej.
I tam znowu tylko słyszeliśmy, jak ryczało i łapki z góry. Tak, byków nie widzieliśmy jeleni, siedzimy jeszcze na ambłonie, ale przy tym nagrywaniu już Stasia już chyba nam tu nic nie wyjdzie. No ale co, byki ryczały, ale szybko ucichły, także godzina 20 po 6 przestały ryczeć. No i co, Stasiu? Jaki jest plan? Jak Kończymy. Kończymy? I gdzie idziemy teraz? Wejście. Idziemy się a w którą stronę pójdziemy? Dobra. Pójdziemy w stronę samochodu. To takie pierwsze nasze wyjście, bo na weekend... Jeszcze powiedz, jaki jest plan na weekend? Gdzie my w piątek idziemy? My wtedy pojedziemy z piątek do domku myśliwskiego znowu. A kto pojedzie? Ja i Kornelka. I co, będziemy tam spać? Tak. A co ty masz tam nowego jeszcze? Co ty dostałeś? Śpiwór, Kornelka i tata. No, dostaliśmy śpiwory, pokażemy wam. Śpiwory są od widza z Stasieńku, ale cofnij się troszeczkę. Są od jednego z widza, producenta śpiworów, także zrobimy małą reklamę. Stasiu, powiesz, czy były ciepłe, czy nie? Ciepło. No, cieplutkie są, bo żeśmy sprawdzili. No i bo Stasiek ma oczywiście nowe ciuchy z pewnej firmy, ale to się dowiecie później. Kornelka też ma takie odzienie myśliwskie, więc teraz to już wyglądasz jak prawdziwy myśliwy. Dobra, to my się pakujemy i lecimy idziemy do samochodu. Bierz właśnie flintę swoją i wychodzimy. Nauka wabienia. Jak ci Staszek jakiś byk odpowie, to ja jestem w szoku. Teraz wykiwisło z tego ryczenia. No, chodź, idziemy poszukać tropów. A gdzie? No, poszukamy w lesie tropów, chodź. Może coś znajdziemy. Tata, ja wtedy wam powiem, to już żebym szukał. Tata, trop! No, jest trop, zgadza Czego? się. No jelenia, ale stary, poszukamy bardziej świeżego, żeby był taki, To był stary trop. no, żeby był lepiej odbity. Tata, To też jest stary trop jelenia, szukaj świeżego. a to może być? No, na pewno będzie. O, tata, tu są czegoś chyba. No, ale to idziemy dalej. O, to też. Poszukamy takich świeżych tropów. Bo ja tu gdzieś widziałem takie tropy. Ja też widziałem. Tata, tu jest chyba jakiś trop. No, są, Czego? ale idziemy tu tędy. Uważaj na wodę. No to od razu popatrzę, czy są grzyby, ale lipa z tymi grzybami. O! Co? Kierowniku, wejdź tam, jak Michał idzie na środek, bo tam mogą być tropy. Idź powoli i patrz. Tata, trop! Wilka! To nie jest wilk, Czego? chyba byk. A tutaj? Zobacz, też. Zobacz, jaki A to? duży. No. Ten? Nie, to są tropy byka. To są tropy. No. I tu jest trop. Tak, Tędy byk łazi. no. Myślisz, Tam jest na pewno jakiś byk. ale myślisz, że mocny? Chyba tak. Tata, masz wcielaka! Jest mniejszy? No, taki mały, zobacz. No jest. No i widzisz? Czarny chyba. Nie, to cielak będzie. Chyba? No. Cielak. Uważaj mi na tym Tu boku. jest czegoś małego bardzo. Tak? Chyba jak warchlaczka. Mógł iść tędy warchlaczek? Naprawdę, bo jest bardzo mały jak warchlaka. No to dobrze. Tu Słuchaj, a co z tymi Albo bykami? małego wilka. A co z tymi bykami? Jakie będziemy strzelać te byki? Bo Moce. mocne. A mocne to są jakie? Stare czy młode? Stare. Stare. A młode się strzela czy nie? Nie. No. Tata, No. tu jest taki trop warchlaka. Jest trop warchlaka? Dobra. To weź się, wróć tutaj i przejdź tym suchym. I jeszcze podejdziemy tu kawałek, bo tu mogą być inne tropy. Sprawdzimy, może tu coś jeszcze innego chodziło. A jaki tata, jaki trop bazan? Bażant, no pokazywałem ci kiedyś na śniegu. One mają takie odbite pazurki. A To taki się jak nazywa, wilk? nie, od bażanta to się nazywa cieki. Nogi bażanta to są cieki, bo bażant nie biega, tylko wycieka. I one są fajnie odbite na śniegu.
Tutaj gdzieś były jeszcze. Może przejdziemy tędy i zobaczymy, co są, bo tu jest dużo błota, a najlepiej tropy widać albo na śniegu, albo na błocie. To prawda? No. Powoli. Oj, tutaj widzisz, mamy tutaj coraz więcej wody. Musimy znowu tędy przejść. Jeździł harwester. Maszyna do zrywania drewna w lesie. Ta mocna? A mocna, no. Ona wszędzie się tędy zmieści. Pewno, w każde błoto przejedzie. Że ona ma 6 kół. 6,5? No, A ja myślałam, że 5. 6. To jest najmocniejsza maszyna? Tak. Widzisz, jak tu przejeżdżała? Zobacz, jak dała radę. To ma te koła. A ja myślałam, tata, że to jest ciągnik. Tata, a Klas by teraz dał radę? Klas? No. A jakie są najlepsze traktory? Klasy. Klasy. No to John Deere. John Deere czy klasy? John Deere i klasy. Dobra, dawaj łapę. Ja nie dam rady. Dasz radę. Widzisz? Tędy chodź. Dobra. I tu będziemy wypatrywać tych tropów. Tu się... Tata chyba tegoś trop pan był, czy nie? No nie wiem. Nie tu popatrzeć. A ja wiem, jak trop wilka wygląda. Ja widziałem te tropy wilku. Widziałeś? No ale teraz nie widzę. No właśnie. Gdzie ja tam... Tych tropów wilków za mało nie ma. A jak wilka tu widział? Byka i byka. Byka, no widzisz. Ten byk i łani. To byk z łanią szedł, zobacz. No byk z łanią. I co jeszcze tu? Są jeszcze te tropy? A w którą stronę one szły, Staszek? Nie właśnie, w drugą. Zobacz, ja ci pokażę. Przecież one się tu kręciły. Widzisz? Chodź, tu jest świeży trop. Zobacz, tu ma odbite z przodu. Są odbite przód. To było całe stado chyba. A co, stado jeleni to jak się nazywa? Chmara. No właśnie, nie mówimy stado, tylko chmara. Ta No. chmara chyba piła tych chaos. Wodę? Dlatego się tak kręciło. Kręciły się i część była zostawiona tutaj do przodu, bo racice są odbite, widzisz? Tutaj są odbite w przód. I tutaj to widać, zobacz, ten jeleń poszedł tu, a ten jeleń poszedł tam, widzisz? No. No i one się tu kręciły, bo chyba tą wodę piły, nie? Albo jadł, albo poszł sobie jeść tą trawkę. No właśnie. Weź wodę. To co, jedziemy do domu? Dobra. Rozładowałeś? Ja tych tropów. Byk ryczy, słyszysz? No. Ty, rozładowałeś? Tata. No, ale to czyje takie duże są? Byka. Byka, no. To musiał tutaj z tą chmarą być byk. Ale dzisiaj nam nie wyszedł. Bierzemy, rozładowany masz sprzęt. Idziemy do auta. I co, idziesz do przedszkola dzisiaj? Nie. Dobra. Dzisiaj przedszkola nie ma, także idziemy do domu, zrobimy sobie śniadanie. I co? Omleta. Proszę? Omleta chcesz? No. No dobra, załatwione. Tata, a jakiego? Tata, jakim takiego? Tata, wiesz jakiego ja jadłem już? Takiego bezliczego. Bez niczego omleta? To taki niedobry. Z bekonem weźmiemy, bo z kiełbatą zrobimy. Ja chcę z pomidorem. Z pomidorem, dobra. Ale wiesz takiego, wiesz jakiego? No. Wiesz takiego białego. Bo taki nie lubię. No, o, tam. Poczekaj, bo Michała musimy przodem i on będzie szedł sobie. Dobra, idź tu, żebyś błoto nie wpadł. Dalej te ślady takie Są tropy? Są. są dalej. Dobrze idziemy. Dobrze, idziemy. Będziesz tropił zwierzynę? No i super. No ta maszyna chyba tędy jeszcze przejeżdżała. No wjechała do rogu nawet ten harwester. Ale wyszła tędy, widzisz? No widzisz, jak dała radę? A ty zaraz mi wejdziesz w kałużę, chodź tutaj. Tu środkiem, idź pierwszy. Jest głęboko. Jest głęboko, a ty masz... Kalosze. Ale kalosze masz myśliskie, widzę. A tata nie ma. Mam też O, tu jest takie... tropyka, zobacz. No, No idź tu przodem idź. Co? Powoli, tylko nie na to błoto uważaj. Tędy tu nie ma. Tędy mogę tata iść. No idź tak, żeby było dobrze. Idź po suchym. Tata trobdzika. Chyba cielaka. Mi się I wydaje, to że cielak szedł tą stroną. tą stronę. Widzisz, jak ty się... Tata ja chyba... A tu?
Tu byk. Tu byk. Słonia. Byk, dobry, to duży byka, no. Widzisz, cała A chmara łonie to była. ma jaka? A to? Byk, Rozdeptany. byk, no rozdeptany. Nie wzięliśmy go. No. Tu są dzika chyba? Czy byka? Byka. Dobra, teraz musimy tu, gdzie Michał jest, przeskoczyć, tutaj po suchym. Dobra. No i super. Dużo tu było tych grzybów, Grzybów to w ogóle nie ma, Stasiek. ale tam Ale ty- były te trujące duże. No, tylko te trujące. Prawdziwych nie ma. No. No. Idziemy tak jak Michał? Tak. A dlaczego są takie kuki? Ja też A słuchaj, to ty... I co z tym domkiem? Jedziesz czy nie jedziesz do tego domku? jadę. Jedziesz. Dobra. A Kornelkę bierzemy? Tak. Dobra. No i co, Stasiek? Chyba nasze polowanie dzisiaj dobiegło końca. Polowanie z Michałem, z kamerą i z twoją Tylko dalej ryczą. ryczą, no. Albo wysły. No ale... O, słyszysz? Ryczą. I co myślisz, że one są z łaniami czy nie? Słoniami. Z łaniami są. Bo może niż to się atakuje. Nie, one tak ryczą, bo mają rykowisko teraz. I co, zbieramy się do domu, kończymy polowanie, widzimy się w następnym materiale, ale to już będzie z nami Kornelka, nie? I jedziemy na łąki, pojedziemy czy gdzie? Jak ty uważasz? Jaki jest plan twój na następny wyjazd? Jutro może... A i tata jutro jest piątek? Nie, jeszcze nie. No to jutro możemy tata pojechać na te łąki. Tak? Ale może tata sam by pojechał jutro? Nie? No nie, no to zobaczymy. W piątek pojedziemy na łąki, co? Weźmiemy Kornelkę, tam nowe ambony stoją. Tak, ile? 2 nówki. A na którą pójdziemy? Na taką na rogu, ja wiem, na którą trzeba iść. Dobra? No to idziemy. To idziemy. To do zobaczenia i dasz bór, Stasiu. Dasz bór. No ale komu ty mówisz? No musisz do kamery powiedzieć ładnie. Na zbór. No. Dasz bór? Pewnie słychać. Chciałem z wami pogadać trochę na temat jeleni, ale chyba będę musiał zamiast z wami pogadać. Pogadać z jeleniami. Borys pod Zwyżką. I po naszym porannym wyjściu ze Staszkiem postanowiłem wybrać się sam. Jest godzina 17. Drugi. Przyjechałem o godzinie 17, słuchajcie, do łowiska i z ryczą. Ryczą pięknie. Chciałem wykorzystać ten moment, dlatego że u mnie się pogoda ma zmieniać. Jutro ma padać deszcz, więc pewnie nie przyjadę. Zasiadłem w moim jednym z bardziej ulubionych miejsc. Dzisiaj jesteśmy na obwodzie leśnym. Polujemy w Górach Bystrzyckich. No rykowisko jest. Tutaj rykowisko jest. Ono naprawdę wygląda dobrze. Bynajmniej jest to moje pierwsze wyjście do łowiska popołudniowe. Rano byliśmy ze Stasiem. Ryczały bardzo mizernie. Natomiast tutaj byki ryczą dobrze. No i muszę się rozglądać, bo tu tak, po mojej prawej ręce jest młodnik, za kamerą jest młodnik, po mojej lewej ręce jest młodnik. My jesteśmy na drągowinie pomiędzy młodnikami. I tutaj te jelenie bardzo często przechodzą. Jest mało czasu na ocenę, a co dopiero nagranie, ale będziemy się starać to zrobić. Z racji tego, że jest to moje pierwsze wyjście, a ja jestem na jeleniach trochę wybredny, to mam nadzieję, że więcej uda się nagrać, na pewno więcej uda się nagrać, jak strzelić. Problem jest tylko taki, że zapomniałem sobie wziąć wapika. Został w samochodzie. Już się nie chciałem wracać. No ale nic. Mam tu w tym rejonie kilka zwyżek. Większość, ta jedna tylko jest taka, że stawiam statyw, resztę będziemy tam kombinować z tym nagrywaniem. Ale już nagrywanie i strzelanie to takie trochę słabe. Może się nie udać, ale dobra, koniec tego wstępu. Siedzimy grzecznie i my teraz prowadzimy namiętną obserwację, co się tutaj dzieje. Ryczy tutaj co najmniej 7 byków. Co najmniej 7 byków naliczyłem. 2 są stosunkowo blisko. Jakieś od nas 150 metrów. W chodniku jest jeden, drugi jest może troszeczkę dalej 200. No i w dole mamy większość jeleni ryczy w dole. Mam nadzieję, że coś nam to wyjdzie, uda się nagrać. Na pewno są tu łanie, ponieważ tropy dochodzą... Gdy dochodziłem do Zwyżki, to było widać sporo tropów łań. Więc na pewno te łanie gdzieś tutaj są. I będą nam przechodzić. A ja się tu rozglądam, żeby wam tych jeleni jak najwięcej, moi drodzy, pokazać. Oby nam coś tu wyszło jeszcze za dnia do kamery, żeby można było ponagrywać. Ładnie. No to są młode byki. Jest tu jeden stary zawodnik z tamtego roku. To miejsce się wiąże z pewną historią.
polowania przeze mnie byka srebrno-medalowego. Tutaj strzeliłem byka na srebro, ale to opowiem o tym przy następnej okazji. A teraz, no nic, muszę się napawać tym koncertem, bo dla mnie to jest koncert dla uszu. To jest coś pięknego, te ryczące jelenie. To jest, ten okres jest naprawdę krótki. To jest tak te 2 tygodnie, kiedy to rykowisko się napędza. Jest to coś niesamowitego, tak? No i chciałem porozmawiać później w dalszej części. Porozmawiamy sobie na temat jeleni, porozmawiamy sobie na temat jakości tego jelenia w różnych częściach kraju, bo ja miałem możliwość polowania w różnych częściach kraju. Polowałem przez te wiele lat na Pomorzu Zachodnim, polowałem na Pomorzu, polowałem, słuchajcie, na... teraz byłem w okręgu olsztyńskim, także poluję na Dolnym Śląsku, cały czas polowałem na Śląsku, w Wielkopolsce, więc mam pewnego rodzaju porównanie i chciałem z Wami poruszyć ten temat, bo to jest dla mnie naprawdę ważny temat, bo to jest temat, w którym my myśliwi, i to jest mój byk, tam się odzywa, wiem gdzie, to jest mój zawodnik, teraz się odezwał. Dał znać tym młodym kibicom, że on tutaj jest i on tu jest od tamtego roku. Więc wrócę do tematu, że chciałbym, żeby, ponieważ my myśliwi, możemy coś z tym zrobić. A co? To powiem wam, moi drodzy, że na ten temat sobie porozmawiamy. Wszystko ryczy po prawej stronie tutaj. Jest tu wysoki młodnik, taki wyrośnięty, świerkowy, pokażę wam. Wszystko jest tam. Ale mam nadzieję, że tutaj się wysuną te jelenie. Muszą się wysunąć, nie ma opcji. One będą przechodziły prawo, lewo. Więc mam nadzieję, że się pokażą i jeszcze w warunkach umożliwiających nagrywanie. Dobra. Siedzimy. Borys se usiadł i grzecznie siedzi pod zwyżką. A my czekamy na pięknego byka starego. Czekamy na byka może Myłkusa albo jakiegoś kapitalnego selekta. Nawet nie skończyłem dobrze gadać, wychodzą pierwsze jelenie. Nie wiem co to jest, widzę tylko rudą plamę. Zaraz zobaczymy. Kurczę, naprawdę kamerze to ciężko złapać, słuchajcie, bo ostrzy mi do drzew, a nie do jeleni. Ale to jest łania. Może widziałem ją Mamy pierwszego byka. Łania jest tu bliżej, ale nie będę się skupiał na łani, bo byk jest tam niżej. I chciałem wam pokazać byka. No i teraz sami zobaczcie, jakie tu są drabiny. Dają te byki, powiem wam, naprawdę. Ale tu po prawej stronie są tylko, ja już po ryku mniej więcej wiem, że to nie są stare byki. To są młodziaki. Mamy tutaj, powiedzmy, już orkiestrę, bo 2 organistów. Ryczą u nas jakieś 100 metrów. Co chwilę się przesuwając po tym młodniku, może jest tam jakaś jedna łania, którą sobie próbują odbić. I ogólnie na rykowisku, jeżeli wy będziecie polować, a macie jelenie, już chyba wyszedł. Czekajcie. Przesunął się na sam skraj tego młodnika. Jeżeli macie jelenie, to najlepiej jest zlokalizować sobie byka stadnego. Tam, gdzie są łanie, tam jest byk stadny. I on tą chmarę będzie trzymał, a wkoło tej chmary będą się kręcić kibice. I tutaj też tak jest. Już po moim pobycie 30-minutowym tutaj mi się wydaje, że łanie są na dole. Tam jest byk stadny, 2 mogą być nawet byki stadne, ponieważ jeden stary byk, starszy, słyszę co chwilę jak zagania łanie. Odzywa się od mojej lewej ręce na dole, ale jak daleko z 300 metrów. I po mojej prawej stronie, czyli po drugiej stronie tego młodnika, gdzie te 2 młodziaki się próbują przekrzyczeć, jest drugi starszy byk, który też może mieć łanie. A te koło chodzą. Teraz jeden przez drugiego będzie ryczał. I w tym momencie, jak już mamy zlokalizowaną chmarę, no to trzeba tej chmary się mniej więcej trzymać, słuchajcie.
zagania, straszy. Ciężko powiedzieć. A nie, jeżeli tutaj ten byk nie ma na pewno dużo wani. Ja już tu mniej więcej... No, to jest takie wróżenie z fusów, trzeba po prostu zobaczyć. Natomiast z mojego doświadczenia wychodzi na to, że to może mieć jedną, maks 2 łanie, tak? Natomiast stadny byk powinien trzymać większą parę. 6, 8, 10, nie utrzyma więcej. Bo te kibice będą podchodzić, będą mu zabierać te łanie. Więc lepszym, zdecydowanie lepiej. Ja zawsze staram się znaleźć tam, gdzie jest dużo łań. Oglądam stadnego byka, jeżeli uważam, że jest to byk łowny lub mocny selekt, bo z reguły te byki stadne są mocniejsze niż ci kibice, choć nie jest to reguła, no to w tym momencie w koło tej chmary zawsze się kręcą jakieś inne byki i coś można ciekawego wyciągnąć. Teoretycznie jesteśmy w dobrym miejscu, wcale nie jesteśmy w złym, no ale zobaczymy. Te byki cały czas tu ryczą, prawa strona, lewa i dół, głównie dół i prawa strona. Ten na dole co ryczy, to już mnie interesuje i będę chciał poświęcić więcej czasu, ponieważ może to być byk starszy, którego niekoniecznie może mieć tylko jedną łanię, może mieć też maksymalnie 2. No nie będzie za bardzo chciał wyjść z tego, powiedzmy, z ostoi swojej, ale spróbujemy go wyrobić. Natomiast czy uda się to nagrać, tego nie wiem. Młode byki poszły gdzieś do góry, już się tu nie odzywają blisko, przesunęły się w górę młodnika. Ale jeden z tych starszych byków idzie do góry w naszą stronę. No i mam nadzieję, że tu przyjdzie. O, tu jeszcze został jakiś, tam całkowicie z prawej strony. Coś mi tu migło. Coś mi się wydawał ptak, bo jakiś tam wietrza między drzewami. To jest tak gęsto, że trzeba być naprawdę czujnym, żeby zobaczyć te jelenie. Ale te, które idą z lewej strony, idą powoli do góry. No i mam nadzieję, że może gdzieś tu nam będą przechodzić. Jeżeli jest to starszy byk stadny, może będzie miał łanie, może będzie przechodził wolniej, może te łanie będą tu żerowały. No zobaczymy. Na razie widzę, że rykowisko jest, ruch jelenia jest, coś się dzieje, te jelenie się poruszają, ale głównie między młodnikami albo w młodnikach. Namierzyłem 2 starsze byki, z którymi powalczymy w tym roku. Zobaczymy, co z tego będzie. Namierzyłem je po prostu po głosie, jak i po charakterystycznym ryku. Dużo bardziej chrapliwy, rzadziej się odzywają zdecydowanie. Ten tam daleko z prawej strony odzywa się, nie wiem, 2 razy się odezwał. I już wiem, że jest to na pewno starszy byk. Dobra. Kończymy gadkę. Czekamy, aż nam się coś pokaże. Słuchajcie, podszedł gdzieś byk w młodniku. Nie zdążyłem kamery włączyć. I oddał taki głos jak poryk. A tu się podorwały 2 dziki. Nie zdążyłem włączyć, bo to wszystko było tak szybko. I te dziki zeszły tutaj z krajem tego młodnika i poszły na dół. Silnie wystraszone. Takie po 30 kg, może 40. Ale idzie jeden byk do nas coraz bliżej, już ryczy ten z dołu. Mam nadzieję, że się pokaże. Czekamy. Młodziaki poszły do góry, już ich nie słychać prawie. Gdzieś tam jeden się odzywa z prawej strony jeszcze. Te z lewej miały tu przyjść, a coś się nie kwapią. A na dodatek kamera mi szwankuje. Coś cały czas jest, ekran dotykowy przestał działać. Nie wiem, resetowałem, wyciągałem kartę, wyciągałem baterię. Nic to nie daje. A dzików mówię, jeleni na razie nie widać. Wszystko ryczy w dole po lewej stronie. I tyle. Powiem wam jeszcze jedną rzecz taką, którą zauważyłem i ona się sprawdza. Jeżeli macie jakiegoś byka u siebie upatrzonego, na przykład w zeszłym roku, 2 lata temu, musicie wiedzieć o tym, że jelenie bardzo często, szczególnie byki, wracają na okres rykowiska w swoje stałe miejsca. Tutaj, gdzie jesteśmy, ja tutaj z jednym bykiem wojowałem 2 lata. 2 sezony, 2 rykowiska, nie 2 lata, 2 rykowiska. Dopiero na drugim rykowisku no, jakiś zawodnik tam ryczy, dobrze, ten z prawej strony się odezwał. Ten starszy byk.
I dopiero na drugim rykowisku udało mi się go upolować, więc jeżeli macie jakiegoś byka, to pamiętajcie, żeby wrócić w to miejsce, gdzie widzieliście go w tamtym roku, bo on tutaj będzie. On będzie na tym samym rewirze, w tym samym łodniku, w tym samym bagnie, w tych samych trzcinach. Bardzo jelenie lubią wracać, szczególnie byki wracają w miejsca, w których odbyły rykowiska wcześniej. Nie wiem, od czego to zależy, ale tak to jest, tak? Ja już wielokrotnie na przykład niektóre jelenie to rozpoznaję po ryku. Jak już jestem spędzę tutaj 2 tygodnie, nie biegam po całym obwodzie, mam tutaj 2-3 rewiry, na których poluję, to mniej więcej powiem wam uczciwie, że wtedy już można byki rozpoznawać po ryku, tak? One są tu w tych miejscach, są w błotnikach. No i już mniej więcej wiem, że ten byk jest taki, ten byk jest taki. Natomiast łatwiej się poluje na jelenie, moim zdaniem, z podchodu do ryczących byków, jeżeli jak trochę się jeszcze umie wabić. Ja nie jestem dobrym wabiarzem, nie potrafię, ale czasami nawiążę jakąś rozmowę z bykiem, głównie wabię młodym bykiem, nie potrafię starym bykiem wabić. I muszę wam powiedzieć, że wtedy jest ten przegląd łowiska dużo lepszy. Zasiadka, tak jak teraz, też jest dobra w takim miejscu, gdzie te jelenie krążą. Ja zawsze wybieram początek rykowiska, poluję z zasiadki, dlatego że wtedy namierzam sobie po ryku te stare byki. Aha, tutaj w tym łodniku mniej więcej, obwód znam dobrze, więc ten, powiedzmy, ryczy, wiem, gdzie on ryczy, w którym miejscu. Ten z prawej strony też wiem, gdzie ryczy, więc już następne moje wyjście będzie kolejna zasiadka, ale zupełnie w innym miejscu. A jak to nie przyniesie efektu, nie zobaczymy go, gdzieś nie będzie przechodził z łaniami, bez łani nie będzie się przemieszczał, no to niestety, moi drodzy, ale nogi za pas i idziemy do byka. No tak wygląda polowanie na rykowisku. Prawdziwe polowanie na rykowisku jest podchodzenie ryczącego byka, odzywamy się do niego, on odpowiada. W tym momencie mamy lokalizację byka, w którym miejscu jest, w której części młodnika, czy tam bagna i próbujemy go podejść, tak? Czas nam ucieka, robi się coraz ciemniej, a jelenie się okopały. Te młode to dobrze, że poszły do góry, natomiast te, które są w dole, no są w dole, gdzieś tam się przesunęły kawałek do góry, ale no, nawet ich nie widzimy, bo są za młodnikiem z drugiej strony. Jak widzicie, światła nam zaczyna brakować. Myślę, że się nie uda nagrać nawet strzału, nawet byka się nie uda nagrać. Jakby wyszedł, no cóż zrobić. Tylko ten jeden byk, który nam przeszedł, te dziki, których nie udało się nagrać i nic więcej tutaj nie widziałem. Ryczy tu kilkanaście byków. W tej chwili się już rozryczały na dobre, ale zawodnicy, którzy mnie interesują, tego rykowiska, są tam na dole. Nie wiem, czy się teraz słyszeliście, czy nie, czy się to nagrało. Ale zawodnicy są tam na dole. Tutaj u góry, tu nie ma starszego byka. Więc jutro, jeżeli pogoda pozwoli, a raczej nie, zapowiadają deszcz. Zmiana taktyki. Idziemy na drugą zwyżkę, która jest niżej. Tam posiedzimy, zobaczymy, co się dzieje. Jeżeli się utwierdza, że te stare byki cały czas ryczą na dole, przechodzimy na metodę podchodu. No i w akompaniamencie ryczących byków tak naprawdę mało się działo w tym odcinku. Ponieważ złożę ten odcinek, moi drodzy, z wyjścia ze Stasiem. No i z tego naszego pierwszego wyjścia na rykowisku w Górach Bystrzyckich. Jedyne, co macie w plenerze, to symfonię. Jeden byk nagrany. Trochę jestem niezadowolony z tego materiału, no ale trudno. No taki odcinek wyszedł. Myślałem, że więcej uda się nagrać, już nie mówię o samym strzeleniu. Ale trudno. Tak musi być. Miałem też taki moment, że miałem nagrywać tych materiałów więcej i wrzucać jeszcze w niedzielę, ale stwierdziłem, że nie będę się zażynał, więc wrzucam tak jak leci. Myślę, że ukaże się ten odcinek jeszcze na pewno we wrześniu, więc przyjeżdżam do domu i montuję. Przypominam wam o subskrypcji, o łapie do góry, zostawcie komentarz, zawsze te algorytmy YouTube'a będziemy karmić, te zasięgi będą rosły, coraz więcej ludzi będzie oglądało Sudecką Ostoję. Przerywa nam ten mój monolog do was, dialog w zasadzie. Więc co, więcej wam nie powiem, za dużo wam nie pokazałem. No trudno, tak to już bywa. Jeżeli będzie pogoda, to wybierzemy się na jakieś łąki. Na rano na zejście są nowe ambony postawione. Pojedziemy, zobaczymy na tych łąkach, co jest. I tyle. Także ci, co wytrzymali ten odcinek, mało zwierza.
jak nigdy w Sudeckiej. Zawsze się staram pokazywać Wam tego zwierza jak najwięcej, ale nie będziemy nagrywali jeleni termowizją, bo gdybyśmy tu posiedzieli, podejrzewam, jeszcze 20-30 minut, coś byśmy nagrali, ale nie o to chodzi. Nie chodzi o to, żeby nagrywać termowizorem, pokazywać Wam jelenie nagrywane w termo, bo to jest bez sensu, tak? Rykowisko ma swój urok przy świetle dziennym, natomiast na pewno nie w nocy, na pewno nie w elektrooptyce. Kończymy, kłaniam się nisko, do zobaczenia w następnym odcinku i dashboard.